Vakaloloma ni rogoca kena italanoa, so era kaya ni voleka tu ki taga, ia o Lau Yanuyanu au domona. Veimataka ni tania manumanu, manumanu, me ciri au a noqu vakanananu. Na yacaqu ga o Sekope Veisa, au turaga ni Nukuni, ena vakaturaga o Ono-i-Lau, na yasana o Lau, kau veiqaravi tale tiko ga ena Ono-i-Lau, ena loma ni koronivuli, ena Ono Levu District School, ena loma ni 12 na yabaki sa oti. Gauna oqo au sa tiko voli ena koronivuli o Doi, sa qai tekivu tiko ena yabaki oqo. Ena loma ni bai ni koronivuli Ono Levu, era tiko voli kina e lewe 60 na gone ena loma ni yabaki sa oti. 50 vakacaca na veiyabaki sa oti yani. Ka laurai tiko ni vaka e tosotaki tiko na nodrau iliuliu na gone. So tale na gauna e vakilai ni lutu na iliuliu ni gone. E levu na vuna, levu na gone era dau via gole na itubutubu me ra kauti ira na luvedra lai vuli Suva. Vabia na Form 3, era dau kauta tale kina na luvedra i na koro. Ka dau vakilai tale kina na lala ni koro. Dau vakilai levu na nona bula ni vuvale, era sa dau biubiu na marama. Lako vata kei ira na luvedra, sa dau tu voli mai ira na turaga. Sa dau dredre kina na veimaliwai soti eso, na veitalanoa. Da raica na nodra bula na turaga na galili, na lomatarotaro na vanua era tu kina na gone Viti Levu. Ka vaka na nodra bula lewe ni vanua i Ono. Na dau lomatarotaro tu se cava sara mada na veika era lako curuma tu na kawa kei Ono. Nodra biubiu voli ni kera lai voli, na dredre lako curuma. Vuqa ra lesu voli mai Ono, sega ni qaravi na nona vuli. Era dau mai wasea e levu na dredre era lako curuma na nodra lai vuli tu i Viti Levu, na vale era lai tiko kina, kakana era kania, na bula vakaveimaliwai era lai sotava, o ira na veiqaravi vei ira. Vica na veika lelevu era lako curuma, ra sotava kina vica na dredre lelevu sara. Dau vakavuna tale kina nodra dau lesu tale mai na koro, ka dau dredre tale kina vei ira nodra lai rawata na vuli era dau sasagataka. E nodra bula na gone, eda kila vinaka na bula ni gone. Bula ni gone e dau dua na ka levu e dau lako curuma o ira. Na nodra dau lomatarotarotaka tu ira na cava sara mada na ka era vakarau sotava na siga nikua, siga ni mataka. Vakabibi na nodra ituvatuva tale na veisiga tu mai liu, mai liu. E nodra vuli ira na gone ke, laurai levu ira na veiveisau mai na vica na yabaki sa oti, au raici ira voli kina. Kei na veisau koto mai na gauna vei ira na gauna oqo. Vakabibi au dau raici ira vakalevu ni dua na gone e gole ni Suva vaka Siganisucu me ra lesu voli mai. Dua na iyau levu era dau kauta tu mai ira na veisau ni draki ni tovo era kauta voli mai. Na veitovo ya mai lako curuma nodra bula ira na gone oqo. Vakavuna tu vei ira me ra lako curuma tu na gauna oqo eso na draki duidui eso era lako curuma tu na nodra vuli. Laurai nodra itovo, nodra ivosavosa sa vaka e veisau. Na ikotikoti mada la ni uludra sa vaka e veisau. Ia na nodra volivoli e levu sara na ka era dau lako curuma. Na dredre vakavuli. Kena imatai na kedra vakamatautaki vei ira na walewale ni vuli e sa lako curumi tu ena senijiuri ni vuli eda sa lako tu kina oqo. Na yani veivakatavulici na koro, e dredre na kena dau vakaleleci mai waqa. So na gauna na veika e bibi me dau mai vakayagataki koronivuli, qai na nona sokotaki tiko mai waqa e caga mai loma ni waqa. Vaka e vakamisini. Sa dau dredre kina vei ira na gone oqo na nodra sagai me laveti na nodra vatagedegede me ra lai yacova yani na vatagedegede nodra tu i tauni, era vuli na veikoro vakatauni. Ka ra dau vakilai kina vei ira na gone oqo na bula vakaloloma. Era dau yaco ni tauni, era lai matasarasara, era lai raica na ka vovou. So vei ira era lai oka sara tu na bula ni butako. Na veika era domona, na veika era raica. Ena veiqaravi vei ira na gonevuli vei keimami na veiqaravi, e dau tu na ka dredre levu vei keimami na kena sagai me vakatavulici vei ira na vosa vakavalagi. E dua toka na bolebole vei keimami. Ni vuqa na gauna vei ira na gone era tu voli qo na koro, era sa vosataka ga na nodra vosa. Era yaco mai vale, era vosataka tale na nodra vosa. E sega ni vakataki ira mai Viti Levu, e loma ni bai ni koronivuli era vosataka vavalagi. Yaco mai vale, so na itubutubu era vosa tale tu ga vavalagi. E rawarawa nodra toboka na vosa vavalagi. Vei kedatou na koro vaqo e Ono-i-Lau, sa dau dua toka na ka bolebole me dua na gone e rawata na vosa vavalagi. Ia ni dua e cavuta li e dua na tu vosa vavalagi, e ka ni dredre tale tu vei ira. Vaka me ra qoroya tale tu se me lasa tale tu vei ira. Sa dau lai vakavuna tu na dredre gona ni kena kilai na vosa gona, na vosa vavalagi. Qai dau lai yaco li na ka ni fika, me lai vulici tale na ka ni fika. Sa qai dua tale na ka lasa. Ni da raica kina na bolebole ni bula era lako curuma na gone era susu ena koro. E dua na ka eda kalougata da rawa ni raica vei ira na vakavuvuli dau soli mai vale. Dua na ka dau maroroi vinaka. Na vanua era lakova, era sega ni lako vakaveitalia. Na ka mera lai tara mai vei dua, era sega ni tu tu ga mera lako tara mai. So na mataqali itovo eda raica vei ira, eda vakavinakataki na veisusu i vale. Io na bula e koronivuli ko sa tukuna oti tiko mai, ko na dredre levu e lako curumi tiko. Na kena saga e vakamatatataki mera kila vakavinaka na vosa Ovalau. I Tovata keu na vakamacalataka vei kemuni, ni na raica na kedra irairai na gone. Nodra dau ukutaki na veimataka caca mera lako ni koronivuli, nodra isulusulu, na vakarautaki na kedra kakana. I kea ga e sa ivakadinadina bula ni a sara ga na veitokoni tubutubu. Tiko vinaka, marautaki, qai nodra veitokoni e sega ni dau vadraki tu. Nodra veitokoni ira, gauna cava ga. Tautauvata tu ga nodra veitokoni. E dua na neitou vuli oti era tiko voli qo mai Bolatagane. O ratou qo turaga Tovata e dua na veivuke levu era dau cakava mai vale vei keimami. Era kila vinaka ni koro qo Ono-i-Lau e dua na vanua e dau leqa vakalevu kina na wai. Keimami dau vakararavi tu ga na wai ni uca. Vica na veivuke eratou cakava mai vei keitou, eratou vakauta vei keitou so na tani wai. E lima tiko na tani wai eratou vakauta mai. Gauna oqo, na lima na tani wai ya e vagataki sara tu ga mai koronivuli. Dua na ivurevure levu sara. Ratou vakauta tale mai so na mona livaliva me vaka na printer lalai, vica na story books, veivuke tu vei ira na gonevuli na wilivola, na peni ni volavola, lai wili sara kina ena so na whiteboard eratou vakarautaka mai. E vakavinavinakataki tu kina vakalevu vei iratou. Gauna tale ga oqo, ratou tale ga na vuli oti, era tiko voli oqo i Viti Levu. Era sa veitalanoataka tale tu ga na veika me na mai tarai cake kina na koronivuli oqo na Ono Levu District School. Oqo e dua na koronivuli a vakacaca ena cagilaba ena loma ni 2018, na Cyclone Gita. E vakacacana sara ga vakavinaka na koronivuli oqo. Mai na 2018, yaco mai oqo, e sega ni dua na veivuke e lako mai kina. Ena kena mai yalataki vakavica vata vei keimami ni sa vakarau mai tarai na koronivuli, vakavinakataki. Yaco mai na gauna oqo e se bera tu ga ni dua na ka. Ia na veika oya ratou sa sega ni tiko wale kina o ratou na vuli oti. Era sa bosebose ka tiko ni qo i Suva. Era sa kumuni lavo tu kina ena kena sagai me vakavinakataki nodra vale na qasenivuli, ka vaka kina nodra vale ni vuli vei ira na gonevuli. Ena nodra vale na qasenivuli e vakacacani kina e va vakadua na vale ni qasenivuli, ka sa vo tiko ga qo e rua sara ga na vale ni qasenivuli. Ka ra sa tuvatuva ka tiko kina qo vakaukauwa sara vei ira na vuli oti ni tiko mai Viti Levu, ka vaka kina vei ira na lewe ni vanua qo i Ono-i-Lau, ena tolu na koro, o Nakunu, Lovonimatuka. Ena kena kumuni tiko na ilavo, nodra sasagataka tiko mera tara e dua na vale ni qasenivuli vou. Me vaka ni lelevu tiko na qasenivuli sa toso tiko mai qo, lelevu era sega ni gone ni Ono. Kevaka era gone ni Ono e rawarawa, era dra tiko ga na nodra veivalevale era cabe cake. Me vaka ni levu tiko na vulagi era gole tiko mai, era sa sega ni tiko wale kina. Era sa vakasokumuni tukutuku wavoki e gaunisala cava mera rawa ni kunea kina dua na ivakasala vinaka me rawa ni rawati kina nodra tatadra me baleta na koronivuli oqo na Ono Levu District School.